Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kerukeu hezie 22 tingkum 2022 dam mai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kane i ne haimena hangge pau gai de ra de lei. North East State Assam ge anui Zeme gu heleu tew kahelitbe organize tew gaime bau Presbyterian Youth Fellowship, Zeme Presbytery, henai re rok pasnabe grand finale ze hezie 5 nduikeu kum 2022, pebam New Boro Haflong, pehî hegî nche 5 hi ge bam gu de lei ze kacheu lei. Zai chi anui Zeme gu heleu tew kahelitbe henai re rok pasnabe ge hulangbe ge hangdime grand finale ge railangbe ge Paubamlungle Ngame zai pakenabe ge Midaile Neume, pakechumbe ge Ipaneile Neume, zai pamdaibe ge Herahungle Pame zai pamengeube ge Anale Neume. Aime mina hang mengeume chuna anui Zeme gu henai re rok pasnabe heleu tew kahelitbe grand finale hulangbe ge hangchang de lei ze kacheu de lei. Zai North East State Manipur ge Highway and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCLme ne sa ze Churachandpur District gene Tuivai Package IVA two lane National Highway Manipur ge kateleube ze kum 2023 ge teleu luai gu de lei ze sa lei. Zai aize Manipur Churachandpur District Tuivai National Highway two lane chuna gari mpui ki teleu ta ze bam ze Manipur gene Mizoram tat kechangbe ria gari mpui ze tew helak gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur Churachandpur Tuivai gu National Highway two lane road gari mpui ki kedibe kateleube ze 11.15 kilometer lei ze kacheu de lei. Zai chi gari mpui kateleu ge kecha rangkâng pelane tew ze gutibe ze crore 114 ze lakhs 68 guti de lei ze sa lei. Zai kedeirei Indonesia main island Java ge nzenai kerukeu hezie 21 tingkum 2022 hemamai ge ketei ka'nchibe wang ze ziemmename keringting hang 46me keringting tew ngga gai ni de lei ze kacheu de lei. Zai chi ketei ka'nchibe wangbe gene heki kedi kedibe ramme du gekie ze tew nsia ni ze ziemmena civilianme ramme penui kilung ge bam chi lak ti ze gari mpui ki ntaime pakpat kam mai di de lei ze kacheu lei. Zai US United States America ge kaningchingme Geological Surveyme ne sa ze Indonesia main island Java province ge ketei ka'nchibe wangbe ze 5.6 magnitude earthquake lei ze kacheu de lei. Zai chige ketei ka'nchibe ze kilometer 10 ria zai 6.2 miles lei ze sa lei. Zai Indonesia kedei gu National Disaster Mitigation Agency Chief Suharyanto ne sa ze Indonesia kedei ge ketei ka'nchibe wangbe gene mina hang 46me chaibe runne mak ze building kaukeu ze building kaukeube gene ziemmename ram ze tew hezam nibe ramme du pelane tew ze mina hang 700 ria kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai nzenai kerukeu hezie 21 tingkum 2022 hemamai ge kedeirei gu mipî ne nsuibe nta World Cup football ka'ntabe ge Iranme penui gu match nta churabe suage national anthem, national heleu ze tew mak ta de lei ze kacheu lei. Zai Iran kedeime kau tewbe ne mipî ne nsuibe nta World Cup ge penui gu match nta churabe suage national anthem heleu ze tew mak ta lau dizai na tingtie ge governmentme nai Iranme anti-hijab mimui dumbe gu ne protest tew ze mpuimi mina hangkat police custody gene chai dibe ziegene chuna riâ changbe governmentme nai civilianme kakge protest tew ze bam ziegene penui gu match World Cup ge nta churabe suage national anthem ze heleu tew mak ta de lei ze kacheu lei. Zai mipî ne nsuibe nta World Cup nzenai kerukeu hezie 21 tingkum 2022 hemamai ge England versus Iran nta lu ze England ne goal 6 kai zai Iran ne goal 2 kai ze England ne dui ni de lei ze kacheu de lei. Zai anui haimena ne chige ra hangge i lei Asia continent country ge Iran ze Asia ge football ze mipî ne nsuibe nta nta chilangme bau de lei kagene nzenai kerukeu hezie 21 tingkum 2022 hemamai ge Englandme nai Iranme nta lu ze Englandme je Iranme ngamlak ti de lei ze kacheu de lei. Zai Group A ge Netherlands versus Senegal nta lu ze Netherlands ne goal 2 kai zai Senegal a goal 1 tu kai mak ze Netherlands ne Senegalme je dui ni de lei ze kacheu lei. Zai Group B ge USA, United States America benai Wales nta lu ze goal 1-1 draw di de lei ze kacheu de lei. Kagene Kane point isap gene pie hang dai dege Wales ne pakenabe ge lamui zai USA pakechumbe ge keu di de lei ze kacheu lei. Zai Group B ge point 1 ge railangbe ge chuna England ne la, zai pakenabe ge Wales ne la, zai pakechumbe ge USA, United States America ne la, zai pamedaibe ge Iranme ne la lei ze kacheu lei. Zai Group A gu point ge railangbe ge Netherlands ne la, zai pakenabe ge Ecuador ne la, zai pakechumbe ge Senegal ne la, zai pamedaibe ge Qatar lamui lei. Zai namai kerukeu hezie 22 tingkum 2022 dam mai ge kedeirei gu mipî ne nsuibe World Cup anui ne nchalangbe team Messi kiangna Argentina versus Saudi Arabia namai kerukeu hezie 22 tingkum 2022 dam mai hegî nchat 3 ze minute 30 hi ge nta gu lei ze kacheu de lei. Zai pakenabe match ge Denmark versus Tunisia ze hegî nchat 6 ze minute 30 ge nta gu lei ze cheu, zai Mexico versus Poland ze tingmuî nchat 9 ze minute 30 hi ge nta gu lei ze cheu, zai France versus Australia ze tingchu nchat 12 ze minute 30 hi ge nta gu lei ze kacheu de lei. Zai tingtie ge anui paupai Zeliangrong Herakame ne ngî diakbe hengî kedibe Gulong Heraka punggu ge kerukeu hezie 18 rimai gene kerukeu hezie 20 ntak mai riak kechangbe nsim ngi kahengi de lei ze kacheu lei. Zai chi kahengibe ge program item ze kecham chambe heleu herangme katedatbe, zai kevui ga paube, zai helim kecham chambe hangseuki ge tewliabe ramme, zai kechîng paupai ramme heleu ziebe ta ramme misongga ze tatkeu de lei ze kacheu de lei. Anui pe dingwang gia ziegene, ne kiangna, pau, tamna nu ngua lu katedatbe ze, a tingkum sangna ni ngua ze, tamna nu ngua ra ze ni tedat mak gu. Kane pau i mai kum ge ni ngua katedat da, heleu ramme nu ngua lu ze. Kum ne ni kum 2000 sangna kum. Gai ga ni ngua tedat lu ze, tamna bau de ma te du kasa du ka pak pe liang te da ze kan du, penui suibe ne, heleu ramme ne, Kilamang nai, Porangi hangge, Mabar, penui ne pei bi ze, penai du timi ze la da. Ane du anui hera nggia bi ze, gum ne ngau ta ra dung da kane lu du, ze hera ni nggia de bi lu chai se da, ngau bam ra hangge gung ne ya cheu da. Adu namai anui ning ai dege, a gumme da pa tingkum sang sang ne lem du ngua dau dai lak da. Ne kum da, chuma namai da anui, chimram lem pe bi bi ze, ne hudu chu lak bi bi ze, a ze namai kum, atam nam ba nua lu chai sui da, Tingwang hênam ze ne pung lu, atam nam ba du, katedat ba du, penui du, dai kua ka lu, kiam ba ne kiam nam ba, tew ne te ma. Anui pa Tingwang hênam pung lu, le, rang i lei ba ma da na kum da. Ne, ngkau keu ga, ngkau keu nse mi gu ka. Wang ze pa tingkum sere ngkau keu ge. Anui keu a, da keu sa kau. Mai keu, mai keu, mai keu. Ndi keu. Mai keu ngkau keu se. Anui pau bai na ma, da keu chum ngam lu, chin da dam le da keu kau. Da keu. A za mai da keu. A keu tarik gu de di chum kau. Chiang chang a chi pau rang na. A za, ne keu nam bau, atam na ngua lu ze, ngi lu ze. Penui ne, penui du kangwang bau kena du ze. Le rimpa na pai le gua gai bi. Le penai le penui si ra da. Atam nam bau le penui si ra da ze. Anui pe Tingwang nam le, chuma na ma du, a gum de gi ne ka dau ze, anui pe Tingwang nam pung na de lei, na da. Ne Langdai ki ne kangi a, semi e? Anui Langchum ne. Langchum ne he. Pai le ze, le mo ne ram lam ne di, le pe kena ne, pai le lu e lu da. Ne, penai du ma lu tap ga lu da. Da ze, ne, chi, ne, pai du pei lu da. Ku pai mi si ma ga, pai mang mei. Ku mi si ma lu lu. Pai penui si ga, ka ra, penui si bene, pai le lu e lu. Zai, nang, nai, pa rimpe nang le ze, le rimpe nang le ze, nang, ba pla kena pei bi ze, nai du, penui si sang la da. A ze, namai anui kebak ze, lang tai bi ze. Kebi a lu kau lak ze gene, kebak lu e lu da. Kebak lu zai chi du. Sangkai mengeu ze, sangkai mengeu rok da. Sangkai rok. Na, namai, chi, an ze lang toi lam chi lam. Na, Langchum chang na noi, mai a. Pa na ne, chong na na, lem nu pau bi ka pau ba gu. Ai da. Pai kiam. Pai. Pai. Aigene namai kerukeu hezie 22 tingkum 2022 dam mai tingchu gu Zeme Ma Nsa news a luai gai de lei. Pi gai zai ngking gai nim leine ze ta de lei.